Wa bẹdẹ nẹ Ẹdo hia fẹfẹfẹ, ẹghẹ ne I wanrẹn kevbe ọvbokhan, okpia kevbe okhuo, wa gia do na erhunmwu Osa, uyọghe ne ọ yan emwa. Ebe ne ọ wanrẹn khare vbe Aizaya, ohuẹn ihinrọn iyan ye eva, uviẹn ọkpa, uviẹn iwea. Ọ khare wẹẹ, wa gha mwẹ ọghọghọ, ore ẹrinmwi, wa gha gbe uke, wa ne uhunmwu otagbọn. Wa gha mwẹ ọghọghọ, ore ẹrinmwi, wa gha gbe uke, wa ne uhunmwu otagbọn. Nọyaẹnmwa ne ọ fiangbe mwẹ ọnrẹn na ye ima khian, isẹ. Wẹ gha mwẹ ọghọghọ vbe emwi ne kherhe, ne u miẹn eke na vbe gha mwẹ ọghọghọ emwi ne ọ kọnkọn. Ẹ ma guan kan. Wẹ gha mwẹ ọghọghọ vbe emwi ne kherhe, gie emwi ne kherhe gha ye ruẹ. Gie emwi ne ọ ma digba, gie vbe gha ye ruẹ, vbene emwi ne ọ digba ye ọmwa. Osanobua ne ọ ghe odua, emwi ne u yi ya fẹ ọbun wa gbọn. Lahọ rhan ma ro ne ima ya dẹghe emwi ne gie vbe gha ye ma. Ẹ i re emwi ne ọ kọnkọn kpa ma na mudia khẹ. Emwi ne gie ne obi ma gba ẹre gie vbe gha ye ma, vbe eni Jesu Kristi, isẹ. Agbọn ọmọ sẹ egbe o. Agbọn ne Osanobua yi mu ne ima ọmọ sẹ egbe. Emwi ne ọmọ sẹ bun gbe vbe agbọn ne ọ gha vbe gha ye ma. Sokpan ma do miẹn wẹẹ emwa eso wa rrọọ. Emwi ne ọmọ sẹ ẹ i ye iran, emwi ne ọ maa ẹ i ye iran. Sokpan a ghe zẹ uwu unu, sokpan a gha mẹ, sokpan a gha mẹ suẹnsuẹn, sokpan a gha tota ne ọ rre uwu unu, sokpan a gha fi akpa, sokpan a gha su ọkpa, sokpan a gha su obọ. Emwi ọkpa vbe rrọọ ne ọ vbe ye iran vbe agbọn. Ebe ne uwa wẹ, wẹ gie emwi ya fẹ ne uwẹ, gie emwi ne kherhe vbe gha ye ruẹ, gie emwi ne ọ maa vbe gha ye ruẹ. Ẹ i re emwi ne ọ kọnkọn kpa ẹre ọ ma vbe agbọn na. Emwi kherhe gie kherhe kherhe vbe rrọọ ne gie ne ọ vbe ma ne ọ vbe mose. Vbene orhiọn ruẹn khare, ẹ i re emwi gha ya ye ruẹ. De ọmwa ne ọ ta ru mu ghe eke ne obọ ẹre ma he sẹ nọ, ne ọ ma he rẹn nọ, emwi ọkpa vbe rrọọ ne ọ ye ruẹ. De ọmwa ne ọ gualọ emwi ne ọmwa vbe mwẹ nọ, emwi ọkpa vbe rrọọ ne ọ ye ruẹ, ne ọ na rhie nẹ ẹ sẹ ọkẹn, ẹ yọ ẹre. Gie emwi kherhe kherhe vbe gha ye ruẹ. Ma miẹn emwi ne ọ rre agbọn na, ẹ i ya rhiẹnrhiẹn. Emwi ne ọ rre agbọn na, ẹ i ya mose, sokpan uwu emwi ne khui, wa vbe miẹn emwi ne ọ fua vbọ. Wa vbe, eni wa vbe ya kpitan wẹ, uwu ukodo ne khui, ẹ Osanobua na rhie akasan ne ọ fua ladian. Emwi gha khọ orhiọn, emwi ne ọ ma gha vbe la ladian. Emwi gha beghe, emwi ne ọ ma gha vbe la ladian. Emwi gha ku, emwi ne ọ ma gha vbe la ladian. Emwi ne ọ zọdẹ ne ọ khian nọkhua, emwi ne ọ ma vbe rre uwu iyẹn ne uwẹ ma he dẹghe. Osanobua wẹ ne ima rhan aro ne ima ya dẹghe emwi ne ọ kọnkọn ne ọ rre uwu emwi ne giẹ. Emwi ne ima he dẹghe na ne ọ kọnkọn rhie iyeke ẹre, ne ọ ma zẹ rhie iyeke ẹre. Emwi ne ọ rhia gha sunu, u yerre emwi ne ọ rhiẹnrhiẹn ọre vbe rhie iyeke ẹre, wẹ mudia wẹ ziẹn egbe. Emwi ne giẹ ni rre agbọn ne ọ khẹke ne ima dẹghe, ọ wa bun. Avbe obobo ne ọ mose, avbe ahianmwẹ ne ọ sua iwan, ghe uhunmwu oke ne ọ ye goloko, ghe erhan ne ọ kọnkọn ne ọ ye vbene a ghe uloko, ghe iwinna ne mose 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 mose, ghe avbe ọmọ erhan ne ọ roro vbe uhunmwu erhan vbene ọ mose hẹ, ghe avbe emwa ni si iwan vbene iran si iwan vbene ọ rhiẹnrhiẹn hẹ. Ghe emọ ne gie ni san ye osan rre, u ghe vbene iran miẹn iwan hẹ, u ghe vbene iran ye ọmwa ẹko ọmwa vuọn ọmwa hẹ. U ghe emwa ni si iwan vbe esọsi, emwa ni si iwan vbe ugho, vbene iran gbe hẹ, ọ gha ye wẹ khẹke ne ọ vbe gha ye wẹ. U ghe emwi ne emwa ka re, emwi ne emwa ma, u vbe ghe wẹ hi, wẹ miẹn ọ ma hẹ, wẹ miẹn ọ mose hẹ, ọ vbe gha ye wẹ. U vbe ghe ebe na tie na, evba eso evba tie, u gie vbe gha ye wẹ. U ghe emwi na wa ye ẹki, vbene ya kpọ hẹ, vbene ya mose hẹ, eke na ke kọlọ viọ rre, u gie vbe gha ye wẹ. Emwa ne ọ bọ owa, emwa ne ọ ka erhan, owinna, iwinna ne iran winna, u gie vbe gha ye wẹ. Eni wa ni kpitan, eni wa ni buerre, ọ gha buerre, ọ na kpitan, vbene ọ ya kpa, vbene ọ ya rhan otọ ẹre, u gie vbe gha ye wẹ. Emwi ne ebo ru ma da gua ne iran viọ rre na, iran ya dẹghe uhunmwu otagbọn ya fẹ, ma ghi ya guan gie emwa ne ọ rre ẹvbo ebo, na ya guan emwa vbe guan vbe ye emwa ne ọ rre Ẹdo, ne ọ rre iyeke orhiọn, ne ọ rre iyeke ọvia, u gie vbe gha ye wẹ. Gie emwi agbọn vbe gha fun vun wa ro. Emwi gha lọghọ ne ọ rhiẹnrhiẹn rhie iyeke ẹre. Emwi gha doba ogho, odiamwẹ rhie iyeke ẹre. A tie ruẹ ẹdẹnẹrẹ na. Ẹ ma, gia vbe a miẹn ọma, wẹ vbe fi unu werriẹ, wẹ vbe a te ne ọ ma, wẹ vbe a ta ọ vbe rhiẹnrhiẹn. Osanobua gha rhie ne ọ ma suẹ nọ. Gie emwi ne kherhe vbe vun wẹ ro, gia na erhunmwu. Nọyaẹnmwa Osanobua mwa, uwẹ ẹse, emwi ne gie ne ọ rre agbọn ma ho ne ọ gha ye ima, ne ẹko agbọn na vuọn ima mwa, ene kherhe ne ima mwẹ gie vbe si ima ọkẹn, ne ẹko agbọn na vuọn ima mwa. Emwi ne ọ rre ore nẹ, ọghe ne ọ wa vbe ma, gie ima vbe kha ghe ọ ma. Ẹ ne ima ye unu gha rhie ẹgbua, ẹ ne ima ye unu gha rhie ọghẹrẹ, ẹ ne ima gualọ odẹ mwẹ ọghe ọmwa vbe he, Osanobua ne ọghe odua, gie ima miẹn ọma ne ọ rre agbọn na. Emwi ne rhiẹnrhiẹn la fi ẹwe rẹ ne u ya khian ne ọ rhiẹnrhiẹn ne ima. U ma vbe ima, ọ gha ma vbe agbọn hia. U ma vbe agbọn hia, ọ vbe gha ọghe ima. Gie ima lele ukpo wẹ, wẹ osofo mwẹ o. Ma ghọghọ vbe uwu uwẹ, ma vbe a ghọghọ vbe uwu otagbọn, ma vbe a ghọghọ vbe ugie owa mwa. Ẹdẹdẹmwẹdẹ, gie a ye vberriọ ne ima. Vbe eni Jesu Kristi Nọyaẹnmwa, isẹ.